Hola, Sala Azul, ¿cómo están? Buen martes para todos. ¿Cómo pasaron ayer el lunes? ¿Lindo? ¿Disfrutaron? ¿Hicieron las actividades? Espero que sí. Y hoy vamos a seguir jugando con las letras. Pero mira, presta atención. Mira lo que te mandamos con la seño Eli. ¿Qué será esto? El abecedario, muy bien. Pero, ¿sabes qué? Mira, está distinto. No tiene letras. Tiene imágenes, imágenes. ¿Y sabes qué? Cada imagen empieza con la letra del abecedario que corresponde. Mira, ¿qué tenemos acá? Un avión. ¿Y con qué letra empieza avión? Con la A, muy bien. ¿Y esto qué será? Un botón. Empieza es la B larga, que suena de botón. La calabaza empieza con la C de casa, mirá, la C de calabaza. Suena. Tenemos el dinosaurio, dinosaurio, con la D. Elefante. La E empieza con la E, elefante. ¿Y acá qué tenemos? Un foco. Mira, empieza con la F. Escucha cómo suena. Foco. Seguimos con un gusano. Escucha muy bien cómo empieza, ¿eh? Gusano. Con la G. Seguimos con una hormiga. ¿Y la hormiga empieza con O? No, la hormiga empieza con H. ¿Te acordás que había una letra que era muda? Con la H. H de hormiga. Iglú. Iglú. Empieza con la I. Muy bien. Jugo. Es la J. Y escucha cómo suena. J. Tenemos al koala. Y suena parecida a la C. Pero esta se escribe distinto. Se escribe con un palito. Mira, así se escribe el koala. La K de koala. Se escribe distinto que la C. Y suena koala, con el koala. Seguimos con el limón. Y empieza con la L. La L de limón. Manzana. Y empieza manzana. Es la M. Manzana. Tenemos a un nido. Nido. Un nido. Empieza con la letra N. Seguimos con la ñ. Suena ñoqui. De ñoquis. Oso. Oso. Empieza con la O. Oso. Pastel. Y escucha cómo suena. Pastel. Con la P. Pastel suena. Queso. Queso. Es la letra Q y suena ratón. Ratón. La letra R. Sol. Sol. Es la letra S. Y escucha cómo suena. Sol. Tortuga. La T de tortuga. T. Y suena tortuga. Unicornio. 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 Con la U. Empieza con la U. Seguimos con la vaca. Vaca. Y empieza con la B corta y suena así, escucha. Vaca. Ya casi terminamos el abecedario, ¿eh? Windsurf. Windsurf. Y suena windsurf. Y es la W. Xilófono.
Xilófono. Escucha cómo suena. Sí. La X. La yema. Yema del huevo. La Y. Escucha. Yema. Suena. Y por último, la zanahoria. La Z. Y escucha cómo suena. Zanahoria. Ahora que sabemos todos los sonidos de las letras, ¿te animas a pintar tu abecedario? Mira cómo queda mi abecedario. Con ese abecedario vamos a hacer un montonazo de actividades, así que píntalo bien colorido. Y cada vez que pintes un objeto, pensá en con qué letra empieza cada objeto y acordate del sonido que hace. Mira, tiene que quedar súper colorido tu abecedario, que sobre este vamos a trabajar un montón. Te mando un beso muy grande y nos vemos mañana. Chau, chau.